Kæru gestir, góðan dag og hjartalega velkomin á ársfund Fjármálaeftirlitsins 2019. Ég heiti Bjarki og mun stjórna fundinum. Þessi fundur er markaður af því að í janúar síðastliðnum voru 20 ár liðin frá því að Fjármálaeftirlitið var stofnað og við ætlum að minnast afmælisins aðeins á þessu fundi með því að eftir hverri ræðu hér á eftir munum við sýna svo stutt viðtalsbrot við fyrrverandi og núverandi starfsmenn og stjórnarmenn og aðeins að rifja upp söguna og líta til framtíðar. Dagskráin er að öðru leyti einföld. Fyrst fáum við ávarp ráðherra, þá stjórnarformanns og svo forstjóra og aðstoðarforstjóra. Og ég áætla að það taki svona 70 til 80 mínútur að klára dagskrána og svo er ykkur auðvitað boðið í móttöku á ganginum hérna frammi. En ég ætla bara að minna líka á það að fundinum er streymt og upptaka á honum verður aðgengileg á fme.is. En okkur er ekkert að vanbúnaði og ég býði velkomin fjármála- og efnahagsráðherra Bjarna Benediktsson. Já, fundamenn, góðir fundamenn, fundarstjóri. Nú, eins og fram er komið, Fjármálaeftirlitið á afmæli þessar mundir. Fyrir rúmum 20 árum mælti Finnur Ingólfsson, þáverandi viðskiptaráðherra, fyrir frumvarpi til laga stofnun sem skyldi taka við verkefnum sem þá heyrðu undir bankaeftirlit, Seðlabankans og vátryggingaeftirlitið. Til varð sjálfstætt fjármálaeftirlit sem hefur nú í 2 áratugi fylgst með umbreytingu íslensks fjármálakerfis, risi þess og falli, endurreisn og uppbyggingu. Á undanförnum árum hafa miklar breytingar og þróun átt sér stað í umhverfi fjármálaeftirlits og fjármálastöðugleika á Íslandi, í Evrópu og allstaðar í heiminum. Við á Íslandi höfum verið dugleg við að fá sérfræðinga til að rýna í þessa hluti og það liggja fyrir ýmsar skýrslur, nokkuð stór bunki af skýrslum sem beið mín þegar ég kom í fjármálaráðuneytið strax 2013 fjármálakerfið og umgjörð þess. Alþjóðagjaldeyrissjóðurinn hefur líka verið iðinn við að halda okkur á tánum og minna á mikilvægi þess að umgjörð fjármálastöðugleika og fjármálaeftirlit sé eins og best verður á kosið. Nú, á grunni vinnu sérfræðinga, bæði innlendra og erlendra, var ákveðið að ráðast í stofnun fjármálastöðugleikaráðs og kerfisáhættunefndar á árinu 2014. Ég hef verið í góðri aðstöðu til að fylgjast vel með því starfi sem formaður fjármálastöðugleikaráðs. Ég tel að það hafi ótvírætt verið skref í rétta átt og að við sem störfum í þessum málum höfum lært af því samstarfi sem þar fer fram. Það er gríðarlega mikilvægt að ekki sé misbrestur á því að þær upplýsingar sem máli skipta varðandi fjármálastöðugleika séu rýndar og að þeim sé miðlað hindrunarlaust til þeirra opinberu aðila sem þurfa á þeim að halda í störfum sínum. Miklar breytingar hafa orðið á lögum og reglum öll svið fjármálamarkaðarins á undanförnum árum, samt sem áður enn talsvert óunnið í þeim efnum. Ég er þakklátur fyrir að vera í þannig félagsskap hér í dag að það sé ástæðulaust að tíunda bæði þær breytingar sem þegar hafa verið gerðar og aðrar sem eru framundan, enda fáir sem þekkja þetta efni betur en starfsmenn fjármálaeftirlitsins. Þegar litið fram á veginn þurfum við að vera undir það búin að takast á við nýjar áskoranir. Það er lykilatriði að við búum þannig hnútana að við getum verið vakandi fyrir nýjum hættum í fjármálakerfinu og umhverfi þess. Við erum sífellt minnt á þetta af ýmsum ástæðum og úr ýmsum áttum, meðal annars vegna yfirstandandi tæknibreytinga. Í þessu samhengi er mjög mikilvægt að við hugum sérstaklega þeim möguleikum sem felast í hinu síbreytilega stafræna umhverfi nútímans. Ég tel að íslensk stjórnsýsla geti gert mun betur hvað stafræna stjórnsýslu varðar og ég hef lagt mikla áherslu á það að leita verði allra leiða til að auðvelda bæði einstaklingum og fyrirtækjum samskipti við opinbera aðila eftir stafrænum leiðum. Ég tel að í því geti falist mikil tækifæri, bæði til að ná niður kostnaði, auka skilvirkni, auka framleiðni og auðvitað ekki síst að bæta þjónustu og eftirlit. Í þessu breytta umhverfi felst auðvitað líka ákveðin áhætta sem er bæði flókin og að vissu leyti ný fyrir okkur,
Það er brýnt að við byggjum upp þá þekkingu sem þarf til svo við getum verið vakandi fyrir mögulegum ógnum. Óttinn við þá áhættu má þó ekki verða til þess að við verðum hikandi og sitjum eftir hvað þessa þróun varðar. Ég get látið það fylgja hér að í morgun þá tók ég frá tíma til þess að einmitt heimsækja einn aðila sem starfar á fjármálamarkaði og þar fékk ég beint í æð allt það hversu örar breytingarnar eru og Íslendingar eru líka reiðubúnir. Mér skilst að séu á örfáum sólarhringum tugir þúsunda Íslendinga búnir að hlaða niður og taka í gagnið Apple Pay leiðina sem að gera mönnum kleift að skilja plastkorti eftir heima og ferðast um heiminn með það í símanum sínum, sem var reyndar þrátt fyrir allt töluvert fram úr væntingum þeirra sem að komu því á markaðinn. Þetta er lítið dæmi það hversu örar breytingarnar eru í þessu efni. Og það er mikil áskorun fyrir fjármálaeftirlitið, þá sem bera ábyrgð á því að fylgjast með því sem er að gerast á markaði, að hafa augun á hlutunum þegar að breytingarnar eru jafn örar og ég hef hér verið að rekja. Og gaman sömuleiðis að því að vera að tala þetta á sama tíma og reiknistofa bankana er að halda ráðstefnu akkúrat þau efni. Ég nefndi hér áðan að það væru 20 ár frá því að fjármálaeftirlitinu var komið á fót. Á þeim tíma þótti mikilvægt að koma því fyrir í sjálfstæðri stofnun en allt er breytingum háð og eins og við öll vitum liggur nú fyrir þinginu frumvarp sameiningu FME og Seðlabankans undir einum hatti. Við undirbúning málsins var talið mikilvægt að byggja inn í skipulag nýrrar stofnunar ákveðna valddreifingu og við getum sagt mótvægi ólíkra þátta í starfseminni. Samþykki Alþingi frumvarpið verður til afar öflug stofnun sem hefur mikla þekkingu og víðtæk úrræði. Góðir fundamenn, ég veit að starfsfólk fjármálaeftirlitsins hefur lagt sig fram að aðstoða við undirbúning sameiningarinnar og ég vil nota þetta tækifæri til þess að þakka stjórnendum, forstjóra, yfirstjórn og að sjálfsögðu starfsmönnum fjármálaeftirlitsins fyrir allt það sem þau hafa lagt af mörkum til þess að undirbúningur að frumvarpsgerðinni tækist sem best. Það skiptir miklu máli að fá jákvætt viðhorf gagnvart þeirri hugmynd sem að þá hafi verið tekin ákvörðun að hrinda í framkvæmd og það hefur verið ómetanlegt og tryggt að faglega hefur verið staðið að öllu undirbúningsferlinu og við höfum fundið fyrir mikilli fagmennsku af hálfu fjármálaeftirlitsins í þeirri vinnu. Leið og ég segi þetta þá óska ég ykkur áfram velfarnaðar í ykkar störfum. Þetta var þarna fyrir rúmlega 20 árum. Þetta var sem sagt einhver pólitísk ákvörðun sem að talið gagnlegt að búa til svona eina sterka stofnun úr því sem að þá var bankaeftirlit í Seðlabankanum og svo vátryggingaeftirlitið. Eftir á að hyggja held ég að það hefði verið mjög farsælt. Árin á undan, áður en til sameiningar kom, þá jukust tilfinnanlega samskipti vátryggingaeftirlits og bankaeftirlits vegna þess að systursamtök okkar á Evrópska efnahagssvæðinu höfðu mörg hver sameinast. Já, ég minnist þessara upphafsára, þessara fá ára sem ég var að samferða fjármálaeftirlitinu með hlýhug vegna þess að hér störfuðu frábærir starfsmenn sem brunnu fyrir verkefnum sínum, höfðu áhyggjur af framtíðinni og reyndu að gera allt sem í þeirra valdi stóð til þess að bæta horfurnar. Á þessum árum þá var nú bankaeftirlitið svona ekki veigamikill partur af Seðlabankanum, kannski svona 10% miðað við starfsmannafjölda og tiltölulega auðvelt að flytja svona þá einingu út úr bankanum og inn í þessa nýju stofnun sem að fékk heitið fjármálaeftirlitið. Fá
fámennir hópar, bæði bankaeftirlitið og vátryggingaeftirlitið, og við styrktum starfsemina með þessum hætti, höfðum fyllri tök á að taka á álitaefnum sem upp komu. Það voru þarna eitthvað innan við 25 mann sem að byrjuðu, komu eitthvað innan við 15 úr Seðlabankanum. Já, það var mikil uppbygging á þessum árum. Þegar ég kom til starfa hjá Fjármálaeftirlitinu þá voru 35 starfsmenn og það voru sívaxandi verkefni. Fjármálakerfið var að vaxa mjög hratt og hafði vaxið mjög hratt á árunum undan. Þannig að það var alveg ljóst að þurfti að reyna að fjölga starfsmönnum og við vorum í því að fjölga starfsmönnum og þeim fjölgaði úr svona cirka 35 og í kannski rétt rúmlega 60. Þetta er að byggja upp öll tölvukerfi og allt ferlaskipulag og skipulag stofnunarinnar á sama tíma og fjármálamarkaðurinn og fjármálakerfið óx gríðarlega. Þannig að það var heilmikil uppbygging sem var þarna í gangi sem auðvitað tók töluvert á líka en var mjög skemmtileg. Þegar á leið þá var áberandi, fannst mér, að það var mótbyr í þjóðfélaginu gagnvart opinberu eftirliti, nánast stundum af hverju tagi sem og það var á brattan að sækja þegar á leið. Ég var nú reyndar ekki að vinna í bankaeftirlitinu þegar að fjármálaeftirliti var stofnað, var hætt en hafði verið viðloðandi lengi og man til dæmis eftir því þegar ég var ritari þarna í árdaga að vélrita eftirlitsskýrslurnar á IBM kúluritvél og þá var vinnuaðstaðan kálfur, skrifborðskálfur á milli tveggja eftirlitsmanna sem sátu við skrifborðið sitt hvoru megin og sagði mér að hætta vélrita þegar þeir voru að hringja í sparisjóðsstjórana og svona. Og þá býð ég velkomna stjórnarformann Fjármálaeftirlitsins, Ástu Þórarinsdóttur. Fjármála- og efnahagsráðherra, stjórn og starfsmenn og aðrir góði gestir. Ég býð ykkur velkomin á ársfund Fjármálaeftirlitsins 2019. Hlutverk Fjármálaeftirlitsins, ég þarf alltaf að segja það í hvert sinn sem ég flyt þessa ræðu á ársfundi, minn ykkur á hvað hlutverk okkar og svo ætla ég að taka próf á eftir, hverjir kunna það utan bókar, kannski bara til. Hlutverk Fjármálaeftirlitsins að standa vörð heilbrigði fjármálamarkaðarins og fylgjast með að eftirlitsskyldir aðilar á fjármálamarkaði starfi í samræmi við lög og í samræmi við heilbrigða og eðlilega viðskiptahætti. Það var það einnig hlutverk Fjármálaeftirlitsins að stuðla að fjármálastöðugleika og sporna við kerfisáhættu. Þessi verkefni eru oft flókin úrlausnar og krefjast mikillar sérþekkingar, skipulags og góðrar samvinnu. Ég hreykin fyrir hönd stofnunarinnar hve vel hefur tekist að byggja upp þessa öflugu stofnun á undanförnum árum sem að nú nýtur vaxandi trausts. Fjármálaeftirlitið stendur á miklum tímamótum eins og við þekkjum. Fyrirhuguð sameining við Seðlabanka Íslands sem stjórnvöld hafa stefnt að síðan í lok síðasta árs. Og ef framfer sem horfir verður þetta 21. starfsár Fjármálaeftirlitsins, síðasta starfsár þess sem sjálfstæð stofnun. Verkefnin eru hins vegar ekki að fara neitt þó stofnanir verði sameinaðar og gríðarstórt verkefni framundan að samþætta starfsemi þessara stóru stofnana. Það óneitanlega sérstakt fyrir mig að gegna stöðu stjórnarformanns meðan þetta gengur yfir. En ég var starfsmaður bankaeftirlits Seðlabanka Íslands þegar það var fært út úr bankanum og starfsemi þess færð í nýja stofnun, Fjármálaeftirlitið, þann 1. janúar 1999. Fyrir 20 árum síðan. Fjármálaeftirlitið var þá til við sameiningu bankaeftirlitsins sem starfaði hafði innan Seðlabankans frá stofnun hans árið 1961 og vátryggingaeftirlitsins sem þá var sérstök ríkisstofnun, stofnuð 1974. Bankaeftirlitið var fámenn deild í Seðlabankanum þegar ég byrjaði að vinna þar árið 1994. 12 starfsmenn ef ég man rétt. Til að setja ykkur aðeins inn í aðstæður,
þá voru seðlabankastjórar á þeim tíma þeir Birgir Ísleifur Gunnarsson, fyrrverandi borgarstjóri, Steingrímur Hermannsson, fyrrverandi forsætisráðherra og Eiríkur Guðnason, hagfræðingur og fyrrverandi aðstoðarseðlabankastjóri. Bankastjóragangurinn á efstu hæðinni var forstjóragangur upp á Gamla mátann. Hann var lokaður af með ritari við innganginn og enginn fór þangað án þess að vera sérstaklega boðaður. Ekki einu sinni starfsmenn. Tíðarandinn var allt annar og íhaldssemin í hávegum höfð. Ég ætla að segja ykkur eina eftirlitssögu sem er sérlega eftirminnileg frá þessum árum. Ég man sérstaklega eftir henni þar sem ég fór norður í land ásamt Maríu Gretarsdóttur, viðskiptafræðingi, sem var örfáum árum eldri en ég. Þá var venjulega farið í 2 til 3 sparisjóði í sömu ferð og mætt fyrirvaralaust. Í fyrsta sparisjónum sem við stoppuðum í ráku menn upp stór augu þegar við kynntum okkur og óskuðum eftir fundi með sparisjóðsstjóranum. Hann var einn kurteisasti og blíður á manninn og bauð okkur inn á kontor og hlustaði á okkur romsa upp úr okkur öllum þeim gögnum sem við óskuðum eftir að fá í hendur. Svo horfði hann á okkur og var vandræðalegur. Sagðist fyrir að biðja okkur skilríki og kannski vottorð að við værum raunverulega frá Seðlabankanum. Sem betur fer hafði Þórður Ólafsson, sem var forstöðumaður bankaeftirlitsins, nestað okkur með A4-blað í plastmöppu, undirrituðu af Steingrími Hermannsyni með stimpli bankans, enda kannski grunað að 2 stelpur að sunnan þyrftu stimpil á blaði til þess að væri hlustað á okkur. Þegar fjármálaeftirlitið var sett á stofn, rétt fyrir síðustu aldamót, þótti skynsamlegt að aðskilja eftirlit með fjármálastarfsemi frá starfsemi Seðlabankans og stofnsetja eitt sameinað fjármálaeftirlit sem næði til alls markaðarins, einnig vátryggingastarfsemi. Aðskilnaður frá Seðlabankanum var niðurstaða stjórnvalda þá, en samstarf og tengsl stofnananna var tryggt, meðal annars með setu fulltrúa í stjórn FME, allt frá upphafi og er svo enn þann dag í dag. Nú þykir tilefni til sameiningar stofnananna til að styrkja umgjörð fjármálastöðugleika. Þannig hafa verið færð fram ágæt rök fyrir því að tengja betur saman í einni stofnun, eindarvarúðareftirlit og þjóðhagsvarúðareftirlit. Í þeim frumvörpum sem nú eru til meðferðar á Alþingi sameiningu stofnananna er hins vegar ekki stefnt að því að kljúfa fjármálaeftirlitið í sundur eða skipta því í margar einingar, líkt og einhverju hafa kallað eftir. Það er mikið fagnaðarefni, enda eiga rökin sem lágu til grundvallar stofnun sameinaðs fjármálaeftirlits, sem hefur eftirlit þvert á markaðinn, enn betur við í dag en þau áttu við fyrir 20 árum síðan. Að skipta fjármálaeftirlitinu upp í smærri einingar eða skipta því eftir geirum myndi grafa undan getu stjórnvalda til að hafa yfirsýn yfir íslenska fjármálakerfið, valda verulegu óhagræði og gera ábyrgðarlínur í stjórnsýslunni ógreinilegar. Ísland er lítið land, með samofið fjármálakerfi þar sem kerfisáhætta getur stafað frá fleiri aðilum en bönkum. Það er því rökrétt niðurstaða stjórnvalda að kljúfa ekki fjármálaeftirlitið í smærri einingar þegar markmiðið er að styrkja umgjörð fjármálastöðugleika og þjóðhagsvarúð. Á Norðurlöndunum hefur í áratugi gefist afar vel að reka sameinuð fjármálaeftirlit sem hafa eftirlit þvert á alla markaði og nýta sér ótvíræð samlegðaráhrif varúðareftirlits og viðskiptaháttaeftirlits. Slíkt fyrirkomulag hentar vel á litlum mörkuðum eins og þeim íslenska. Þegar FME hóf starfsemi sína í upphafi árs 1999 voru við samtals 25 sérfræðingar frá 2 mjög ólíkum stofnunum og ólíkri menningu með glænýjan forstjóra, Pál Gunnar Pálsson. Það lá fyrir að stofnunin þyrfti heilmikla aðlögun til að treysta innviðina og ekki var minna verk framundan að samfara markaðinn ágæti fjármálaeftirlits. Frá fyrstu dögum FME var tilfinningin sú að þurfa að berjast fyrir tilveru stofnunarinnar. Það var ekki mikil stemming á fjármálamarkaði fyrir opinberu eftirliti. Þannig að við þurftum að búa til okkar eigin stemmingu, menningu og viðhorf. Við sáum strax að við þurftum að geta rökstutt hverja einustu kröfu, hversu smá sem hún var, vísa í lög og reglur, góða viðskiptahætti, erlenda fyrirmyndir og svo framvegis og vanda okkur gríðarlega. Ég minni á að
þá var ekkert áfallega hrun sem við gátum vísað í. Því að bankakreppan á Norðurlöndunum sem hafði farið í rauninni að mestu fram hjá okkur og það voru svona kannski einhverja risaeðlur eins og Ragnar Hafliðason sem hefði sett sig vel inn í þau mál en Íslendingar tóku í rauninni hafði þetta engan fælingamátt fyrir Ísland. Þetta tók mikinn tíma en þarna held ég að lykillinn að menningu FME hafi byrjað sem enn til staðar. Valdinu sem FME var falið af Alþingi var ekki tekið sem sjálfsagðan hlut. Alltaf var gert ráð fyrir því að þurfa að rökstyðja mál sitt og á sama tíma höfðum við frelsi nýrrar stofnunar til að breyta og bæta verklagi þar sem betur mátti fara. Erfiðan jarðveg fyrir nýja stofnun má að hluta til skýra með þeim gríðarlegu breytingum sem átti sér stað á fjármálamarkaði þetta leyti og hefur enda verið það síðan. Þá var sem sagt innleiðing löggjafar frá EES á fleygiferð. Lífeyrissjóðirnir fengu í fyrsta sinn svona heildstæð lög í lok árs 1997 og fóru undir eftirlit. Verðbréfasjóðir og hlutabréfamarkaður voru að fóta sig í nýrri Evrópulöggjöf og frjálsum fjármagnsflutningum og grái verðbréfamarkaðurinn eins og hann var kallað þá, grái, var í blóma. Þetta voru sem sagt óskráð verðbréf eins og fyrirtækjavíxlar og díkót og fleira. Fjárfestingasjóðir urðu sumir af fjárfestingabanka og aðrir ekki. Og gjaldeyrismarkaðurinn var laus úr höftum og spákaupmennska með afleiður var að byrja. Persónulega þóttu mér þessir tímar spennandi og við brettum upp ermar í FME og hlupum af stað. Það má alveg brosa því núna að strax á öðru starfsári FME vorum að búa okkur undir ítarlega úttekt IMF eða Alþjóðagjaldeyrissjóðsins á starfseminni og laga umgerðinni. FSAP úttekt, Financial Sector Assessment Program. Þetta var gríðarlegt átak, en við litum á þetta eftirlit IMF með FME sem tækifæri til að koma ýmsum óskráðum verklagsreglum á blað og almennt gera það sem eftirlitsskyldir aðilar gera þegar þeir eiga að vona heimsókn frá eftirlitinu. Við getum brosað þessu núna, því hort til baka voru við auðvitað örstofnun í augum IMF sem birtist í því að þau töluðu við sama starfsfólkið ítrekkað sem þó voru sérfræðingar í nýjum málaflokki. Fyrir IMF var þetta örugglega dálítið eins og að ganga inn í litla þorpi þar sem að bæjarstjórinn afgreiði líka í vídeóleigunni og stjórna kórnum. En það eru alls ekki allar minningarnar broslega frá þessum fyrstu árum því það var gríðarlega mikið af fyrir þessu haft og ekki allir sem urðu á vegi manns jafn kurteisir og sparisjóðsstjórinn fyrir norðan. Í samanburði við fjármálaáfallið 2008 og eftirleikinn hafa þessi fyrstu ár FME væntanlega verið mikil friðarár en á heildina leyti verður þeim best lýst sem dæmigerðum árum hjá frumkvöðlum sem reyndar einmitt umhverfið sem að ég fór yfir í þegar ég hætti störfum fyrir fjármálaeftirlitið. En fleiri sögur af þessum mótunarárum bíða betri tíma. Góði fundamenn. Ég tók við stjórnarformennsku í fjármálaeftirlitinu í upphafi árs 2015 og hafði ýmislegt gengið á hjá stofnuninni í millitíðinni. Á þeim rúmu 4 árum sem að liðin eru síðan þá hefur mikið uppbyggingarstarf átt sér stað hjá stofnuninni sem ég afar stolt af. Og mér finnst ástæða til að hrósa starfsfólki sérstaklega fyrir. Á þessum árum hefur uppbyggingin einkum snúið að innviðum stofnunarinnar, skipulagi og vandaðri stjórnsýslu. Aukin áhersla hefur verið lögð á gegnsæi í starfi stofnunarinnar, málefni neytenda hafa verið sett í forgang og nú síðast fjárfestavernd. Eftirlit með verðbréfamarkaðnum hefur verið eflt og fjármálaeftirlitið tekið í gagnið sérhæft verðbréfaeftirlitskerfi. Þá hafa þessi ár einnig einkennst nokkuð af breyttum áherslum og framförum eins og undanfarin ár sem rekja má til nýrra löggjafar innan EES-svæðisins, en eins og kunnugt hefur á vettvangi Evrópusambandsins verið ráðist í mjög umfangsmikla lagabreytingar á fjármálamarkaði á síðustu árum, sem nú hafa stórum hluta verið leiddar í lög hér á landi, þó því verki sé alls ekki lokið enn. Þó að breytingin á stofnuninni sem ég starfaði hjá á hennar upphafsdögum og til dagsins í dag sé gríðarleg, þá hefur grunnstefið ekkert breyst. Mikil sérþekking, skipulag og gott samstarf eru enn lykilatriði, en ofan á það bætist menningin. Það sem valdi sem stofnuninni hefur verið falið ekki sjálfgefið og að valdi fylgi alltaf ábyrgð. Það geta allir gleymt sér í hita augnabliksins,
en menningu býrðu ekki til á einni nóttu, hvort sem að ræða fyrirtæki eða stofnun. Fyrir 20 árum að tekin ákvörðun að besta leiðin til að tryggja öflugt, sjálfstætt, hlutlægt og hagkvæmt eftirlit á fjármálamarkaði væri með stofnun fjármálaeftirlitsins. Nú 20 árum síðar eru uppi aðrar hugmyndir til að tryggja sömu atriði en með viðbótar áherslu. Við lærum af reynslunni. Hver sem niðurstaðan og útfærslan verður er mikilvægt að vanda til verka, horfast í augu við mögulega hagsmunaárekstra og gera sitt allra besta til að sjá fyrir alla möguleika. Að lokum vil ég þakka starfsmönnum fjármálaeftirlitsins fyrir gott samstarf. Einnig vil ég þakka stjórnarmönnum, forstjóra, aðstoðarforstjóra fyrir farsælt samstarf á árinu og liðnum árum. Takk fyrir. Sjást blikur á lofti strax 2007 í svona þessu fjármálaumhverfi og endaði með hruninu. Stjórnvöld höfðu vit á því að undirbúa mögulega setningu neyðarlaga í tíma, þannig að meira og minna var frumvarpsvinna klár. Það er náttúrulega afskaplega minnistætt það mikla traust sem fjármálaeftirlitinu var falið með neyðarlögunum og hvernig svona húsnæði eftirlitsins breyttist í raun og veru í krísumiðstöð þarna í október og kannski í nóvember mánuði, sérstaklega október. Þær ákvarðanir sem taka þurfti þar mótuðu alla starfsmenn, bæði í starfi og í einkalífi. Og hversu mikið og í raun og veru óeigingjarnt starfsmenn eftirlitsins og margir aðrir sýndu þarna á þessum dögum við að leysa þetta verkefni og kannski ná tökum á ástandinu eins og það var. Minningarnar eru ótrúlega margar og auðvelt að knýja fram gæsahúð, satt best að segja. Við vorum með fundarherbyggi þar sem var svona glerveggur og við teiknuðum upp á þennan glervegg sviðsmyndir og kannski svona útlínur að yfirtöku og skiptingu bankana. Ég held að því miður að enginn hafi tekið mynd af þessu sem er eiginlega svona sagnfræðileg synd. Mér er nú minnistætt að það voru miklar breytingar þarna á þessum árum og stjórninni. Þetta var auðvitað mjög sérstakt. Ég held að þetta séu aðstæður sem betur fer koma sjaldnast upp á starfstíma þeirra sem vinna í fjármálaeftirlitum. Hrunið var áfall fyrir alla og ekki síst fyrir FME. Það var verið að leita sökudólgum og stofnunin var undir mikilli gagnrýni. Það var ekki bara pressa sem að snerist vinnuna, heldur var á þessum tíma jafnvel mjög talað neikvætt fjármálaeftirlit og ég ætla nú ekki að segja að þetta var allt gengið snurðulaust, en þetta var ótrúlegt í mínum huga hvað starfsfólki sýndi mikla fagmennsku, minnist alltaf þessa starfsfólks með mikilli hlýju. Þegar ég hugsa tilbaka þá var stemningin dálítið svona eins og að koma og taka þátt í hjálparstarfi og uppbyggingarstarfi svona eftir stórar náttúruhamfarir. Já, ég man að við vorum einhvern tíma eina nóttin að skrifa undir mikilvæga pappíra og þá rak ég augun í það að það var nú vitlaust ártal og svona á pappírunum, þannig að það tókst að einhvern veginn með Guðs hjálp og góðra manna og kvenna þá var nú öllum svona stórslysum bægt frá, en það var margt. Og það sem var áhugavert að koma svona nokkuð nýr að þessu var að sjá fólki sem hafði lent í áfallinu en var samt ennþá staðráðið í að standa á fætur og efla stofnunina og láta hlutina takast.
Og þá býð ég velkomna Unni Gunnarsdóttur, forstjóra Fjármálaeftirlitsins. Fjármála- og efnahagsráðherra, stjórnendur, eftirlitsskyldra aðila, stjórn og starfsmenn Fjármálaeftirlitsins og aðrir góðir gestir. Ég vil byrja á því að þakka öllum sem að gáfu færi á sér í viðtal fyrir myndböndin okkar. Og ég verð nú að segja ykkur að þetta Awesome Dads Productions aðstoðarforstjórinn okkar sem á það alveg með húð og hári. Í vetur höfum við líka minnst 20 ára afmælisins með því að halda stutta morgunverðarfund ýmis mál sem brenna á okkur og við höfum hugsað okkur að halda þeim áfram með haustinu. Ársskýrslan okkar komin á vefinn og ég mæli með henni, hún áhugaverð lesning og allavega fyrir mig og ég vona fyrir ykkur líka, en hún allavega komin á vefinn. Þessi 20 ár hafa verið afar viðburðarík á íslensku fjármálamarkaði og fyrir stofnunina, eins og hefur hér komið fram. Ég ætla ekki að eyða mörgum orðum í að rifja upp þá sögu alla, en mér finnst ástæða hér og nú til að minnast þess að í kjölfar hrunsins var Fjármálaeftirlitinu með neyðarlögunum treyst fyrir stórum verkefnum og mikilli ábyrgð við að leiða endurskipulagningu fjármálakerfisins og frumrannsóknir efnahagsbrota vegna falsbankana. Eftir að þessum verkefnum lauk sáum við hve vel tókst til, en það var ekki sjálfgefið haustið 2008. Vil ég á þessum tímamótum sérstaklega votta þáverandi stjórnendum og starfsmönnum Fjármálaeftirlitsins virðingu mína fyrir hve þrautgóðir þeir reyndust á raunastund. Meginþunginn í úrvinnslu verkefnanna sem leiddi að hruninu tók 4 til 5 ár, en síðasta áratuginn hefur starfsemi Fjármálaeftirlitsins jafnframt einkennst af því að byggja upp innviði fyrir áhættumiðað eftirlit, skapa festu í störf stofnunarinnar og áherslu á þekkingaröflun sérfræðinga. Á þessu tímabili hafa stofnunin verið farin margvísleg ný verkefni með lögum og hefur það kallað á öra þróun starfseminnar. Má þar sem dæmi nefna greiningar og ákvarðanatöku vegna beitingar þjóðhagsvarúðartækja, mat á hæfi stjórnarmanna og framkvæmdastjóra eftirlitsskyldra aðila, ítarlegt mat á áhættu í rekstri þeirra og síðast en ekki síst á stjórnarháttum. Verkefnunum enn að fjölga og síðasta ári var lánastofnunum og verðbréfafyrirtækjum í fyrsta sinn gert að skila Fjármálaeftirlitinu svokölluðum endurbótaáætlunum aðgerðir sem þau hyggjast grípa til komi til rekstrarerfiðleikar sem að hafa veruleg áhrif á fjárhagsstöðu þeirra. Framundan eru fleiri breytingar með stofnun skilavalds og skilasjóðs til að styrkja umgjörðina lendi fjármálafyrirtæki í þroti. Síðastliðinn áratugur hefur einkennst af mjög umfangsmiklum lagabreytingum á fjármálamarkaði. Við höfum þegar séð þessar miklu breytingar á banka- og vátryggingalöggjöfinni og næstu misserum munu einnig verða verulega breytingar á starfsumhverfi sjóða og á verðbréfamarkaði. Vil ég þar meðal annars nefna innleiðingu Evrópugerða markaðsmisnotkun og meðferð innherjaupplýsinga, vegna verðbréfauppgjörs og starfsemi verðbréfamiðstöðva, vegna viðskipta með fjármálagerninga og vegna útboðs- og skráningalýsinga og þá ekki allt upp talið sem rekið hefur á fjörur okkar undanfarin ár. Þá standa vonir Fjármálaeftirlitsins til þess að í kjölfar innleiðingar tilskipunar sérhæfða sjóði og rekstraraðila þeirra sem oft gengur undir nafni skammstöfunarinnar AFMD náist meiri vernd fyrir fjárfesta og betri yfirsýn yfir starfsemi slíkra sjóða. Einkum þann hluta sem í dag nefnast fagfjárfestasjóðir en kröfu til þeirra og eftirlit takmarkað í núgildandi löggjöf. En með innleiðingu þessara Evrópugerða þess einnig að vænta að það verði áherslubreyting hvað varðar opinbera birtingu á ákvörðunum Fjármálaeftirlitsins. Þannig færist nú í vöxt að kveðið sé á skyldu eftirlitsstjórnvalds til að birta niðurstöðu sína. Þá í ákvæðunum mælt fyrir að nöfn hlutaðeigandi aðila séu birt,
nema sérstakar ástæður mæli gegn því. Eitt slíkt lagákvæði hefur þegar öðlast gildi og það er í lögunum aðgerðir gegn peningaþvætti og fjármögnun hryðjuverka. Reyndar hefur frá árinu 2009 verið ákvæði í lögum sem veitir Fjármálaeftirlitinu heimild til að birta opinberlega niðurstöður athugana sinna að ákveðnu skilyrðum uppfylltum. Þessar formlegu fréttatilkynningar niðurstöður athugana hafa frá upphafi verið nefndar gagnsæistilkynningar og verið nokkuð umdeildar. Reynslan af birtingu þeirra hefur þó almennt verið góð. Þessi lagaheimild var greinilega nokkuð á undan sinni samtíð í evrópsku samhengi. En nú er þetta sem sagt að breytast og almenna reglan verður smám saman að verða sú að skylda eftirliti til að birta tilkynningar vegna brota á lögum. Óhætt er að segja að með þeim umfangsmiklu lagabreytingum sem gerðar hafa verið síðasta áratuginn hafi Fjármálaeftirlitinu ekki aðeins verið veitt stóraukið hlutverk heldur einnig aukið vald. Miklum völdum fylgir mikil ábyrgð og Fjármálaeftirlitið leggur ríka áherslu á vöndu vinnubrögð við töku stjórnvaldsákvarðana. Ágætu fundamenn. Síðastliðin ár hafa einkennst af efnahagslegum uppgangi, kröftugum hagvexti, litlu atvinnuleysi og hagstæðum ytri aðstæðum. Í vetur breyttist þessi mynd nokkuð og sló í bakseglin í ferðaþjónustu sem knúið hefur þennan mikla uppgang síðastliðin ár. Staða fjármálakerfisins til að takast á við áskoranir sem þessu kunna fylgja er hins vegar mjög góð. Eiginfjárstaða bankakerfis er sterk þessar mundir, eiginfjáraukar hafa verið byggðir upp og viðnámsþróttur bankana mikill. Vanefndahlutföll vegna útlána banka til heimila og fyrirtækja hafa haldið áfram að lækka og eru nú lág í sögulegu samhengi. Þá má ekki gleyma því að almenn efnahagsleg staða heimila og fyrirtækja til að takast á við mótvind er líklega betri en nokkru sinni áður. Í uppgangi síðustu ára hefur fjármálakerfið ekki vaxið í sama takti og hagkerfið og heildareignir lánastofnana sem hlutfall af landsframleiðslu hafa farið lækkandi. Frá árslokum 2008 hefur hlutfallið lækkað úr 334% í 165% í árslok 2018. En reynda var í lok 2007 var þetta hlutfall 900% eins og þið þekkið. En skýringin á þessari þróun frá árinu 2008 er einkum sú að landsframleiðsla hefur vaxið umtalsvert á meðan heildareignir lánastofnana hafa nánast staðið í stað. Afkoma kerfislega mikilvægu bankana þriggja hefur verið nokkuð undir væntingum að undanförnu. Bankarnir hafa þó allir ráðist í töluverðar hagræðingaraðgerðir síðustu misseri, svo sem fækkun afgreiðslustaða og starfsfólks. Ljóst er að töluverð áhersla verður áfram á innleiðingu stafrænna lausna og hagræðingu innviða. Útlán bankana til heimila jukust 11% á árinu 2018, einkum vegna íbúðalána, þrátt fyrir mikla samkeppni sem stafar af beinum lánveitingum lífeyrissjóða til sjóðfélaga sinna. Lífeyrissparnaður landsmanna var í árslok 2018 orðinn 160% af landsframleiðslu. Mikil aukning hefur verið í séreignarsparnaði, meðal annars vegna svokallarar tilgreindrar séreignar, þar sem hluta iðgjalds umfram lágmarkstryggingavernd má ráðstafa í séreign. Lífeyrissjóðirnir eru stærstu fagfjárfestasjóðar landsins og eftir losun gjaldeyrishafta hafa þeir beint nýfjárfestingum sínum að miklu leyti í erlendar eignir. En þeir eru einnig umsvifamiklir í lánveitingum til heimila gegn fasteignaveði, líkt og ég minntist á áðan, en 12% af eignum þeirra eru nú í slíkum útlánum. Árið 2018 var vátryggingafélögum þyngra í skauti en árið 2017. Tjónahlutfall í skaðatryggingum var 78% í heildina og hækkaði tæp 5% á milli ára. Þá drógust fjárfestingartekjur vátryggingafélaga saman nærri þriðjung frá fyrra ári. Í viðskiptum við almenning eru það einkum vátryggingafélögin sem finna fyrir verulegri samkeppni utanlands frá. Á síðasta ári urðu þau tíðindi að íslenskur banki var skráður á almennan hlutabréfamarkað í fyrsta sinn frá hruni og nú eru 2 bankar skráðir á markaðinn. Síðustu árin hafa einkennst af litlum hækkunum á hlutabréfamarkaði
en hækkanir hafa verið talsverðar þar sem af þessu ári þrátt fyrir sviptivindana í ferðaþjónustunni og óvissu í efnahagsmálum. Ég ætlaði að geta þess og sama á Ásta gerði hérna áðan að á næstu vikum þá ljúkum við innleiðingu á þessu nýja verðbréfaeftirlitskerfi sem merkir á sjálfvirkan hátt grunsamleg viðskipti á markaði og aðstoðar okkur við greiningu á viðskiptagögnum. Kerfið mun auðvelda fjármálaeftirlitinu að greina hvers kyns markaðsmisnotkun og innherjasvik á íslenska verðbréfamarkaðnum. Evrópusamstarfið mjög þýðingamikið í starfsemi fjármálaeftirlitsins. Þá samvinna okkar með systurstofnunum og öðrum stjórnvöldum á Norðurlöndum og í Eystrasaltsríkjunum afar gagnlegt, ekki síst á sviði fjármálastöðugleika. Fyrr á þessu ári var haldin umfangsmikil 2 daga krísuæfing allra ríkjanna 8 á þessu svæði þar sem æfð voru viðbrögð stjórnvalda við fjármálaáfalli. Nú stefna ríkin 8 einnig að frekari samvinnu í baráttu sinni við peningaþvætti og fjármögnun hryðjuverka, en ljóst að þar verk að vinna. En á undanförnu höfum við orðið vitni að því að stórir og virtir bankar í Danmörku og Svíþjóð hafa orðið uppvísir að því að aðstoða við peningaþvætti. Þetta hefur stórlega skaðað orðspor þeirra og vissu leyti einnig stjórnvalda í ríkjunum. Ísland tekur þátt í alþjóðlegum samtökum sem hafa markmið að sporna við peningaþvætti og fjármögnun hryðjuverka. Á árinu 2018 gerðu þessi samtök sem ganga undir skammstofunni FATF. Þau gerðu úttekt á frammistöðu Íslands við aðgerðir gegn peningaþvætti. Skemmst frá því að segja að niðurstaðan var áfellisdómur bæði löggjöf og framkvæmd eftirlits hér á landi, þó fjármálaeftirlitsins slíkt hafi vísu komið ágætlega út úr matinu. Fjölmargar úrbótakröfur voru gerðar af hendi FATF og hafa stjórnvöld tekið höndum saman og unnið markvisst að því að styrkja þetta starf til muna. Má þar meðal annars nefna að sett hafa verið ný heildarlög aðgerðir gegn peningaþvætti og fjármögnun hryðjuverka. Ríkislögreglustjóri hefur gefið út áhættumat fyrir Ísland og ríkisskattstjóra hefur verið falið að hafa eftirlit með aðgerðum aðila sem ekki eru undir eftirliti fjármálaeftirlitsins, svo sem endurskoðendum, lögmönnum og fasteigna- og listaverkasölum. Þá hefur fjármálaeftirlitið ekki látið sitt eftir liggja og aukið verulega eftirlit og fræðslu. FATF fylgir úrbótakröfum sínum fast eftir og fyrir lok ársins má eiga von á niðurstöðu að hve miklu leyti úrbæturnar sem ráðist hefur verið í ná að lyfta heildarmati Íslands. Mikil vakning meðal eftirlitsaðila og stjórnvalda mikilvægi þess að setja þennan málaflokk í forgang og ljóst að þessi áhætta verður áfram í brennidepli hjá fjármálaeftirlitinu á komandi árum. Ég vil því nýta þetta tækifæri og brýna fyrir aðilum á fjármálamarkaði að taka hættuna sem af peningaþvætti stafar alvarlega og efla sínar varnir. Önnur áhætta sem verður í sjónlínu fjármálaeftirlitsins á næstu árum varðar netöryggi. Sú gjörbreyting sem orðið hefur í hagnýtingu tækninnar til að bjóða fjármálaþjónustu hefur ekki aðeins tækifæri för með sér, heldur fylgja henni einnig margvíslegar ógnir. Evrópska bankaeftirlitsstofnunin EBA gerði áhættumatskönnun hjá fjölmörgum evrópskum bönkum á síðasta ári. Niðurstaðan sýndi að nærri 90% þeirra telja nú að net- og gagnaöryggisáhætta sé megin uppspretta rekstraráhættu í starfsemi sinni. Í sambærilegri könnun frá 2017 töldu hins vegar aðeins 55% bankana að þessi áhætta væri stærsti rekstraráhættu þátturinn. Hér því að verða talsverð vakning gagnvart þessari áhættu. Þá hefur Alþjóðagjaldeyrissjóðurinn birt rannsóknir sem sýna að tap fjármálafyrirtækja vegna netárása allan heim þegar metið umtalsvert. Þannig afar brýnt að aðilar á fjármálamarkaði þrói varnir sínar og öryggi í takti við öraþróun áhættunar sem til staðar Hafa þarf í huga að hugsanlegar rekstrartruflanir, gagnastöldur og netárásir hafa ekki aðeins bein áhrif á afkomu og orðspor þeirra fyrirtækja sem í hlut eiga, heldur geta afleiðingarnar orðið afdrifaríkar fyrir viðskiptavini, orsakað truflun og tap í raunhagkerfinu og stefnt fjármálastöðugleika í hættu.
Gera má ráð fyrir að þessi áhætta vegi jafnt og þétt þyngra í áhættumati fjármálaeftirlitsins og hafi vaxandi áhrif á eftirlit og ákvarðanir stofnunarinnar. Vettvangsathuganir eru ein þeirra aðferða sem fjármálaeftirliti beitir til að sinna hlutverki sínu. En markmið þeirra er jafnan að greina með ítarlegum hætti tilteknar áhættur, leggja mat á innra eftirlitskerfi, viðskiptalíkun eða stjórnarhætti og kanna fylgni við lög og reglur almennt. Í árslok 2018 kynnti fjármálaeftirliti breytt verklag í tengslu við vettvangsathuganir. Helsta breytingin sem eftirlitsskyldir aðilar finna fyrir er að starfsmenn eftirlitsins eru nú lengur á vettvangi. Verklagi krefst þess að starfsmennirnir fái góða vinnuaðstöðu og aðganga nauðsynlegum gögnum. Önnur breyting snýr að kynningu á bráðabirgðaniðurstöðum sem fer nú fram með fundi með hinum eftirlitsskylda aðila áður en endanlega niðurstöður liggja fyrir. Fjármálaeftirliti vonar að með þessu náist greið samskipti við eftirlitsskylda aðila, að skilvirkni aukist með betri aðgangi að gögnum sem athugun byggir á og að eftirliti nái að veita tímanlegri endurgjöf á niðurstöðum athugana sinna. Menning stöðugra umbóta er nauðsynleg stofnun eins og fjármálaeftirlitinu. Okkur er falið eftirlit með geira þar sem tæknin þróast hratt og breytir umhverfi okkar frá ári til árs. Þessar tæknibreytingar geta einnig nýst okkur í stjórnsýslunni. Nefna má umbætur varðandi rafræn skil gagna og sjálfvirka útreikninga á lykilmælikvörðum og áhættuvísum. Fjármálaeftirlitið er þekkingafyrirtæki sem stendur og fellur með fagmennsku starfsfólksins. Á síðasta ári voru stöðugildi hjá eftirlitinu 118. Starfsmönnum fjölgaði hratt á árunum frá 2009 til 2011 og fór mest í 126, en frá 2012 hefur starfsmannafjöldi haldist nokkuð stöðugur. Meðal starfsaldur er nú 7,5 ár og fer hækkandi. Þá eru kynjahlutföll því sem næst jöfn. Í janúar á síðasta ári tók í gildi nýtt skipurit en meginmarkmið með þeim skipulagsbreytingum var að skapa skýrari verkaskiptingu og umboð til stjórnunar en jafnframt að aðlaga skipuritstofnunarinnar að skipulagi evrópsku eftirlitsstofnananna. Þessar breytingar heppnuðust afar vel og vil ég þakka starfsfólki sérstaklega fyrir jákvætt viðhorf og þátttöku í þessum breytingum. Nú á 21. starfsárinu má með sanni segja að fjármálaeftirlitið hafi slitið barskónum og sé komið í fullorðinna manna tölu. Á undanförnum árum hafa komið fram ýmsar tillögur að sameina fjármálaeftirlit og Seðlabanka Íslands, eins og kom fram í máli ráðherra hér áðan. Rökin hafa ekki síst verið þau að með því væri styrkari stoðum rennt undir greiningavinnu og ákvarðanatöku á sviði fjármálastöðuleika. Ráðherranefnd efnahagsmál tók í október 2018 ákvörðun í þessa veru og fól verkefnisstjórn að undirbúa lagafrumvarp sem leggja skyldi fyrir Alþingi á vorþingi 2019. Þetta gekk eftir og nú er til meðferðar á Alþingi frumvarp til nýrra heildarlaga Seðlabanka Íslands og frumvarp til breytinga á fjölmörgum öðrum lögum af þessu tilefni. Verði frumvörpin að lögum á þessu þingi er stefnt að því að sameining komi til framkvæmda 1. janúar 2020. Seðlabankinn verður þá mjög stór stofnun sem treyst verður fyrir miklu valdi. Það dregur ekki úr mikilvægi þess að standa vörð sjálfstæði hennar. Því er í frumvarpi til Seðlabankalaga gert ráð fyrir að meginstoðir stofnunarinnar verði 3: peningastefna, fjármálastöðugleiki og fjármálaeftirlit og að 3 fjölskipaðar nefndir taki meiri háttar ákvarðanir. Að hluta til munu sömu embættismenn sitja í öllum nefndunum og bera ábyrgð á samþættingu markmiða stofnunarinnar. Til að standa vörð þann árangur og þá yfirsýn sem náðst hefur á undanförnum árum hefur fjármálaeftirlitið lagt megin áherslu á að áfram verði starfrækt alhliða eftirlit enda teljum við það lykilatriði við greiningu kerfisáhættu á fjármálamarkaði til framtíðar. Í tengslum við fyrirhugaða sameiningu fjármálaeftirlitsins og Seðlabanka Íslands ber oft á góma hlutverk eftirlitsins
í neytendamálum annars vegar og eftirlit með viðskiptaháttum hins vegar. Þegar rætt er þessi mál gætir oft misskilnings, en hann felst í því að viðskiptaháttaeftirliti annars vegar og enn eitt hugtak varúðareftirliti hins vegar er stillt upp sem skýrt aðgreinanlegum hlutum. Í lögum fjármálafyrirtæki og lögum vátryggingastarfsemi eru ákvæði að þessi fyrirtæki skuli starfa í samræmi við eðlilega og heilbrigða viðskiptahætti og venjur. Þetta eru nánast einu lagaákvæðin sem fjalla beinlínus viðskiptahætti og neytendamál. Hins vegar þegar kemur að varúðareftirliti, þá tengist eftirlit með viðskiptaháttum, einkum rekstraráhættu og stjórnarháttum og er samofið öðru heildstæðu varúðareftirliti með áhættum í rekstri, banka, vátryggingafélaga og annarra eftirlitsskyldra aðila. Viðskiptaháttaeftirlit er því ekki einungis eftirlit með verðbréfamarkaðnum eins og margir virðast halda, heldur hluti af varúðareftirliti á öðrum mörkuðum, þar á meðal eiginfjárákvörðunum. Þessi hugtakanotkun minnir mig stundum á töfralausnina sem var mikið hér í umræðu fyrir nokkrum árum aðskilnað viðskiptabanka og fjárfestingabanka. Hvað varðar neytendamálin er hlutverk fjármálaeftirlitsins takmarkað þótt mikilvægt sé. Við tökum við kvörtunum viðskiptavina eftirlitsskyldra aðila og nýtast þær sem gluggi inn í viðskiptahætti þeirra. Aftur á móti sker fjármálaeftirlitið ekki úr ágreiningsmálum á milli fyrirtækis og viðskiptavinar. Þetta takmarkaða hlutverk er viðeigandi fyrir hlutverk fjármálaeftirlitsins og í samræmi við það sem önnur eftirlit í nágrannalöndum okkar hafa. Hins vegar vil ég nota þetta tækifæri til að kalla eftir átaki stjórnvalda til að efla neytendavernd á fjármálamarkaði og almennt og vil það vísa í umfjöllun hvítbókar framtíðarsýn fjármálakerfisins. Góðir gestir, það er ekki alveg einfalt verkefni að sníða ramma utan verkefni stjórnvalda á fjármálamarkaði. Margar útfærslur þekkjast og hefur hver þeirra sína styrkleika og sína veikleika. Fjármálaeftirlitinu hefur vegnað vel margra ára skeið sem sjálfstæðri stofnun og okkur er umhugað að ekki glatist sá árangur sem náðst hefur. Því líst okkur vel á útfærsluna sem lögð er til í áðurnefndu frumvarpi Seðlabanka Íslands 3 stoðir sem hver sig hefur vel skilgreint ábyrgðarhlutverk. Það sem mestu varðar í þessu máli er að árangur verði sem bestu fyrir íslenskt samfélag. En verði umrædd frumvörp að lögum má eiga von á því að þessi ársfundur á afmælisári verði síðasti ársfundur fjármálaeftirlitsins sem sjálfstæðrar stofnunar. Það verða þó engan veginn endalok eftirlitsstarfseminnar eins og við þekkjum hana. Í sameinaðri stofnun verða allar forsendur til að fjármálaeftirlitið verði sterk stoð innan Seðlabankans sem verði öflugt í hlutverki sínu við að standa vörð öruggt og heilbrigt fjármálakerfi. Ég vil ljúka máli mínu með innilegu þakklæti til samstarfsfólks míns í fjármálaeftirlitinu, til stjórnareftirlitsins, fjármála- og efnahagsráðuneytisins, forsætisráðuneytisins og Seðlabanka Íslands. Þakka ykkur fyrir. Þegar ég byrjaði að vinna hér aftur í fjármálaeftirlitinu, byrjaði 2010, þá var ég spennt að taka þátt í uppbyggingu sem ég vissi að þyrfti að eiga sér stað og væri að eiga sér stað. Kom mér á óvart hvað ennþá voru eins og mér fannst eldar í rústunum, ennþá uppákomur og verið að leysa úr ýmsum krísum. Það hefur orðið gjörbreyting á starfsemi fjármálaeftirlitsins frá því sem áður var og ég vil meina að í dag búum við gjörbreytt regluverk og gjörbreytta stöðu með tilkomu til dæmis áhættu meðals eftirlits og þess háttar sem gjörbreytir allri framvindu í eftirlitsstarfsemi. Tók mikla orku og mikil vinna í þessum frumrannsóknum efnahagsbrota, svokölluðum hrunrannsóknum.
En síðan höfum við jafnt og þétt verið að byggja upp innviði stofnunarinnar og færa það til nútíma krafna hvernig gott eftirlit á að eiga sér stað. Og alþjóða samvinnan hefur gengið vonum framar, það er að segja markmið í alþjóðlegu samstarfi nú ólíkt því sem áður var, núna undanfarin ár, frá hruni skulum við segja, hefur tekið mið af neytendavernd og ekki var vanþörf á. Við fórum í þá vinnu að búa til nýja stefnu fyrir fjármálaeftirlitið og í henni voru margar svona nýjar áherslur. Það var lögð áhersla á fyrirbyggjandi eftirlit og við lögðum áherslu á meiri greiningarvinnu og við lögðum áherslu á líka sjálfsmat frá bönkunum. Það voru líka nýjar áherslur á alþjóðavettvangi sem hjálpuðu okkur að gera stefnuna nútímalegri. Uppbyggingin fólst miklu leyti í þróun og uppbyggingu á átum eftirliti, að byggja upp verklag og ferlaskipulag, koma betra horfi á gagnaskilin okkar, svo dæmi séu nefnd. Það er kannski annar að meta hvernig til hefur tekist. Þetta er líka mikilvægt fyrir stofnun eins og okkur sem erum að gera kröfu hvernig einkafyrirtæki sem við höfum eftirlit með eru rekin og hvernig þeim er stjórnað, að við gerum sambærilega kröfur til þess hvernig við vinnum okkar verk. Þetta starfsfólk er enn með sömu gæðin, sama viðhorf og er tilbúið að vinna og vinnur að miklum, myndi ég segja, heilildum og mikilli fagmennsku á tímum þar sem að ýmislegt nýtt er líka að gerast. Við erum að horfa fram á tæknibreytingar og við erum að horfa á breyttan fjármálaheim. Já, að lokum ætlar svo Jón Þór Sturluson, aðstoðarforstjóri Fjármálaeftirlitsins, að vera með stutta hugleiðingu svona framtíðarþróun í eftirliti. Kæru ársfundagestir, það er held ég áhugavert, svona rétt í blálokkin af þessum 20. ársfundi Fjármálaeftirlitsins, að leiða hans hugan að mikilvægu framtíðarmáli sem að snertir verksvið stofnunarinnar. Fjármálamarkaðurinn og eftirlitsumhverfið er í stöðugri þróun, eins og allir vita, á mörgum sviðum og í fundaröð sem að Fjármálaeftirlitið hefur staðið að í tilefni afmælis ársins hefur fjallað ýmis framtíðarmál og við ætlum að halda því áfram næstkomandi haust. En í dag langar mig til þess að ræða stuttlega eitt tiltekið slíkt málefni sem er líka verið að ræða hérna í salnum við hliðina á okkur. Tækniframfarirnar sem eru að umbreyta fjármálageiranum og ókunna framtíð. Þetta er ekki eina stóra málið sem að hvílir á fjármálageiranum horft til framtíðar. Það mætti halda líka langa ræðu sjálfbærni eða öllu heldur skort á sjálfbærni þegar kemur að fjármálaþjónustu, en það verður að bíða betri tíma. Nú, það er ekki tími eða stund til þess að ræða fjártækni í heild sinni. Mér langar til þess að horfa fyrst og fremst á þann þátt sem að á allra síðustu árum hefur vaxið mjög hratt, sem er tengd gagnagnótt eða big data og gervigreind, artificial intelligence. Þessa þætti hefur spunnið mikið umtal og athygli og margir búast við því að framþróun á þessu sviði muni hafa mikil áhrif á fjármálageirann á næstu árum. Gervigreind er enn sem komið
ekki komin að það stig að stór og flókin verkefni verði að fullu leyst án mannlegrar aðkomu, en enga síður hafa ýmis afmörkuð verkefni sem áður voru mjög tímafrek í vinnslu verið endurskilgreind sem rafrænir ferlar og skapa gríðarleg tækifæri til aukningar skilvirkni. Nú og með auknum aðgangi að vinnslugetu til að meðhöndla mikið umfang fjölbreyttra gagna sem á hverjum degi flæða internetið virðast nýsköpunartækifærin nánast óteljandi. Þessi þróun sem væntanlega aðeins rétt nýhafin getur haft margs konar áhrif á fjármálageirann. Dæmi nýja þjónustu sem skotið hefur upp kollinum sjálfvirk fjárfestingaráðgjöf, sérhannaðar tryggingar byggðar á djónasögu, lýðfræðilegum þáttum, jafnvel hegðunarbreytum og svo viðskipti algríma með verðbréf. Allt eru þetta raunveruleg dæmi sem við þekkjum í dag. Markaðsaðilar eru í auknum mæli meðvitaðir að persónuupplýsingar eru í sjálfu sér verðmæti. Á sama tíma hafa verið sett skýrar reglur meðferð slíkra upplýsinga með hagsmuni almennings að leiðarljósi. Ekki var vanþörf á, því að aukin notkun á fjölbreyttum upplýsingum þróun sem ekki sér fyrir endan á. Frá sjónarhóli neytendaverndar eru einkum uppi áhyggjur af því að neytendur glati umráðarétti yfir viðkvæmum upplýsingum þá sjálfa, en einnig mikilvægt að tryggja að ekki sé hægt að útiloka neytendur frá viðskiptum eða þjónustu og að viðskiptavinum sé ekki mismunað á grundvelli upplýsinga með ólögmætum hætti. Frá sjónarhóli fjármálastöðugleika eru einnig uppi fjölmörg álitamál. Sjálfvirk fjárfestingaráðgjöf eða robo-advice getur til að mynda, ef hún nægilega útbreidd og of einsleit, leitt til mögnunar á sveiflum á markaði og ef krítiskur massi fjárfesta eldist við samskonar merkjasendingar frá algrímum geta sveiflur magnast. Aukin hagnýting gagnagnóttar og gervigreindar, það gaman að segja þessi góðu íslensku orði við þessi fyrirbæri, getur einnig haft grundvallar áhrif á þáttakendur á fjármálamarkaði. Rétt eins og almennt á sviði upplýsingatækni hafa örfá alþjóðleg fyrirtæki náð sterkri fótfestu heim allan og margt bendir til að samskonar þróun geti átt sér stað í fjármálageiranum. Þróunin þegar hafin í greiðslumiðlun en fátt virðist útiloka að tæknirisar á borð við Apple, Amazon, Alphabet og Alibaba nái fótfestu í fjármálageiranum á sama tíma og hann verður upplýsingavæddur. Þetta þýðir að kerfislegt mikilvægi sem hingað til hefur fyrst og fremst átt við banka, en í sumum tilvikum einnig vátryggingafélög, verðbréfafyrirtæki og ýmsa innviði, getur einnig í framtíðinni átt við nýja tegund markaðsaðila sem líta á upplýsingar og hagnýtingu þeirra sem sína mikilvægustu auðlind. En þá spurningin, hvernig eigum við sem stöndum í eftirlitinu að bregðast við þessari þróun? Og í fyrsta lagi mikilvægt að regluverkið þróist í takt við hinn tæknilega veruleika. Og í því felst að ljóst sé hver beri hina raunverulega ábyrgð á þjónustunni sem veitt og í mörgum tilvikum sinnt af algrímum. Í sumum atvinnugreinum eru algrím orðin það stór þáttur í starfseminni að þau eru tiltekin sérstaklega í skipuriti. Þetta sýnir okkur betur en flest annað að þær áskoranir sem framundan eru felast ekki síst á sviði stjórnarhátta. Í öðru lagi þarf eftirlit að taka tillit til tækniþróunarinnar við framkvæmd eftirlits. Til viðbótar við almennt upplýsingaöryggi sem Unnur var búin að nefna hérna áðan, skiptir líklega mestu máli að fyrirtæki á fjármálamarkaði eru í auknum mæli farin að eiga sjálfvirkt samstarf á fjölmörgum sviðum, oft þvert á hefðbundna greinaskiptingu. Fjöldi sérhæfðra aðila sem ryður sér til rúms sinnir aðeins afmörkuðum verkefnum fyrir fjölda fyrirtækja á fjármálamarkaði
aðilar sem veita þjónustu sem hratt getur orðið að grundvallarþjónustu eða kerfislega mikilvæg starfsemi. Þessi þróun, sem líklega er enn rétt að slíta barnsskónum, er enn ein vísbendingin að það er óskynsamlegt að hluta niður eftirlit með fjármálastarfsemi eftir þeirri atvinnugreinaskiptingu sem við búum við í dag. Áskoranirnar eru sambærilegar þvert á markaði og tæknin býr til nýjar tengingar á milli markaða sem nauðsynlegt er að greina með tilliti til áhættu fyrir fjármálastöðugleika og hagsmuni neytenda. Og í þriðja lagi er eðlilegt að fjármálaeftirlit og seðlabankar taki hina nýju tækni í þjónustu sína og styrki þannig eigin greiningargetu og auki skilvirkni. Við getum eingöngu sagt að við séum með vísi að hagnýtingu slíkra tækni í fjármálaeftirlitinu í dag. Og 2 dæmi voru nefnd hér áður, það er að segja áhættumatskerfið okkar Vaki, þar sem er að hluta til byggt á sjálfvirkri vöktun á lykilmælikvörðum, en enn sem komið eru stillingar viðvörunarljósanna í höndum starfsmannanna sjálfa. En augljós tækifæri eru til þess að nýta gögn og hagnýta þau við að stilla ljós og bjöllur með sjálfvirkari hætti á grundvelli undangenginnar reynslu. Einnig nefndi stjórnarformaður áðan nýtt verðbréfamarkaðskerfi sem er verið að ljúka við að setja upp í fjármálaeftirlitinu. En horft til framtíðar eru ótrúlega möguleikar fyrir aðila eins og okkur. Og mér langar til að nefna hérna 3 örstutt dæmi. Fyrsta lagi eru til dæmi, og þetta er ekki skáldudæmi, þetta eru raunveruleg dæmi sem að þegar eru búið að hrinda í notkun. Fyrsta lagi getum við nefnt greiningu á gögnum af samfélagsmiðlum til að spá fyrir möguleg áhlaup á innistæður í bönkum. Kosturinn við gögn sem þessi er að þau birtast mjög tímanlega, þó svo að þau séu ekki öllum tilvikum áreiðanlegri heldur en hefðbundin gögn. Í öðru lagi mæling á verðbólguvæntingum út frá skilaboðum á Twitter. Þið sjáðu kannski ekki skýrt á einni myndinni þarna, en fylgni á milli umtals eða álits á verðbólguvæntingum á Twitter í mörgum löndum Evrópu hefur mjög sterka fylgni við síðan framhaldið. Og loks, efni sem áður hefur verið nefnt í dag, hefur verið prófað að greina óeðlilegar greiðslur á milli landa á grundvelli gagna frá fjármálafyrirtækjunum úr greiðslukerfum Seðlabanka og blanda saman við gögn frá samfélagsmiðlum til að greina mögulegt peningaþvætti og hættu á fjármögnun hryðjuverka. Almennt séð hefur nýting þessara tækni mikið notagildi fyrir bæði fjármálaeftirlit og Seðlabanka. Því hagnýting gagnagnóttar gefur kost á tímanlegri, fjölbreyttari og ítarlegri greiningu en opinberar tölfræði upplýsingar einar gefa kost á. Gervigreind getur einnig leitt til aukinnar skilvirkni með sjálfvirknivæðingu á sértækum en tímafrekum verkefnum í eftirliti. Fjármálaeftirlitið og Seðlabankinn hafa nokkurra mánaða skeið unnið að áætlun aukið samstarf á sviði upplýsingatækni. Ótrúlegt en satt, þá var verkefninu hrundið af stað einungis klukkustund áður en fjármálaeftirlitinu var tilkynnt fyrirætlanir stjórnvalda sameiningu stofnana, þann 4. október síðastliðinn. Þó svo að yfirstandandi áætlun ná ekki með beinum hætti til hagnýtingu gagnagnóttar og gervigreindar til framtíðar litið, en að framtíðar litið snýr hún að ákveðnum undirstöðu þáttum sem eru forsenda þess að hægt sé að stíga stærri skref inn í framtíðina. Megin áherslur verkefnisins verða fyrst og fremst að einfalda og samhæfa gagnaskil til stofnananna tveggja og í framhaldinu að samræma og sameina gagnagrunna og aðrar grunnstoðir upplýsingatæknikerfana. Boðuð sameining stofnananna er ekki forsenda þess að tekin séu afgerandi skref í átt að skilvirkari gagnamálum, en vænta má að verði þau frumvörp sem nú liggja fyrir Alþingi nýjan Seðlabanka og sameiningu við fjármálaeftirlitið að lögum skapist tækifæri til að marka skýrari
og fljótvirkari stefnu í takt við hagnýtingu upplýsingatækni í fjármálageiranum. Góðir gestir, það er viðeigandi að við ljúkum þessum fundi á loka myndbandinu og uppruni myndbandana átt að vera viðskiptaleyndarmál. Ekki leiðilegt að Unnur hafi brugðist trausti mínu, en við lifum það alltaf. Já, en gjörið svo vel og takk fyrir áhorfið. Ég held að með að það er fjármálastarfsemi sem ég held að sé sjálfur sér bara eiginlegt fyrir viðskipti og viðskiptaumhverfi að þá þetta verði alltaf þörf fyrir eftirlit og það eru gerðar sívaxandi kröfur þannig að það verða sívaxandi held ég eftirlitskröfur þannig að það verður til staðar í einni eða annarri mynd. Ég held að framtíðin sé jákvæð þrátt fyrir það efnahagsástand sem við búum við og hræringar innanlands sem utan að þá hefur löggjöfin tekið stakkaskiptum. Undanfarin ár hafa einkennst af miklum stöðugleika rekstri stofnunarinnar. Það hefur mikill fókus verið lagður á að auka skilvirkni og hagkvæmni í rekstri af því að verkefnum hefur stöðugt verið að fjölga. Við fáumst við miklu meiri samskipti við aðrar systurstofnanir okkar og eftirlitsstofnanir sem komið var á fót í kjölfar hrunsins. Þær eru mjög aktívar á þessum fjármálamarkaði að fást við margvíslega verkefni varðandi það að móta löggjöf og framkvæmd eftirlits og þess háttar og fjármálaeftirlitið reynir að taka virkan þátt í því samstarfi eftir því sem að tök eru á. Þetta skilar mjög bættu verklagi innanhúss. Ef það er eitthvað sem ég hef lært síðan þá og það er auðvitað margt en það sem stendur upp úr í mínum huga er að ég hefði viljað á þeim tíma hafa áttað mig betur á tengslum fjármálastöðugleika og samkeppni. Fjármálamarkaðurinn hann verður ennþá tæknivæddari og það er veruleiki sem við eigum eftir að sjá hvernig þróast. Stofnanir eins og fjármálaeftirlitið, þær auðvitað munu breytast með breytingum í þessu fjármálaumhverfi og það liggur eiginlega hlutarnir eðli að leið og breytingar verða bæði hvað varðar tækni og hvað varðar kannski ekki síst það sem að snertir svona þessa alþjóðavæðingu. Ég held að það sé gríðarlega mikilvægt til framtíðar að efla samkeppni á fjármálamarkaði vegna þess að það mun skapa aðhald fyrir stjórnendur til þess að stýra þessum fyrirtækjum ennþá betur og með réttri blöndu af samkeppni og varúðarreglum sem að fjármálaeftirlitið hefur með að gera að þá eru tækifæri til þess að byggja hér upp öruggan og traustan og vel þjónandi fjármálamarkað. Mín framtíðarsýn varðandi eftirlitsverkefnin eru að þessi mikla og flókna löggjöf sem við erum að vinna eftir og erum að vinna því að innleiða og semja að það náist einfaldana. Að einfalda þetta flækjustig þó að kröfurnar verða áfram miklar til fyrirtækja á fjármálamarkaði. Þá er bara formlegu dagskránni lokið og ég bið ykkur að þiggja veitingar á ganginum hérna frammi þegar þetta að renna á tónlistina eða eitthvað slíkt. Þakka ykkur kærlega fyrir komuna.